Tshomi yam. Tshomi, I couldn't believe izinto ziyenzeka. Mamela, tshomi yam, ndithi ndikubone apha Yhu, hey. kuTwitter awutrendi yintoni, tshomi yam? I was in Pretoria ke ngelaa xesha ngembongi yomthonyama. Hayi I mean, wena, what the ndiyibonile F? loo nto and ndaqoma, jonga tshomi, ndibala ukwenza upart two wayo neqha ke ngoku ndisabethwa i-equipment nezinto. Hayi, zasostana. it was beautiful, Uyabona kaloku, uyabona nasekhaya, ezaa zinto like, ezinjeyana. awuyimbongi, mfethu, Hawu, number one, soze, tshomi, soze, ndizakwenza. soze, Hayi, ndizakwenza, hayi, Ndiyakunika, ndizakwenza. mntasekhaya, Qha ke ndiyakunika. ngoku mamela tshomi, into eyenzekayo ne. Yes, friendship. Izolo mos ndihleli after work, ndibuya emsebenzini ne. Sure. Qhana ke ngoku phana ndiqoma ndijonge ifowuni yam, ezi zinto yabona zakoFacebook neentoni, after ndizawulala. Into eyenzekayo, I've gotten text from uQuesta lo uculayo, tshomi ne. UQuesta like uthi kum, yinyi nolfefe. Questa lo wengudu, mfethu. Ya, lo ngcile ngudu. Yinyi nolfefe. Wow. Ndiyakuthanda, Hayi, ndikubone Bethu, uthi hot, kwa-Ace, ndinegigi phana, ujayiva vathi navathi navathi. Ndithi wena Questa ufuna mna kodwa ndi-pregnant, like izakwenzeka njani, tshomi? Ikhanja ubani 3 months, 3 months. Okanye ndingalungisa ipresent yebaby shower, sithando Hayi. sam. Hayi, sibana basithando sami, izakwenza because no-baby daddy, he's always there for you, yebo. So izakwenzeka, Hey, tshomi. so let me tell you about something. Since mos uSiyara undibizile Pretoria. Now ndaya Pretoria ke flight, uyandazi. Tshini tshomi yam. Asikho sekonka ke undibizele umntasekhaya. Nanku lo minister wotywala. Hayi mani, wamapolisa. Uba uBheki. UBheki Cele. Jwaka. Ndiyakuxelele konka. Yintoni na ngoku uBheki Cele kuwe? Shh, ndamanga. Ah, uyangena. Xa engena ubona mna uyandibulisa Peto. As in ba ngathi uyandazi. Uyakubatla tshomi, tshomi, uyakubatla. Sithando sami, Uyakubatla. Hayi, mamntasekhaya, ndimamela wena. Ndathi wathi yena phofu kum ukuba uyandazi, ndithi hayi andikwazi mna, ndikwazele etivini okanye ke kumasipala. Kuloo ndawo. Yes. Tyhini, Uthi Peto. ukwazelaphi? Uthi Peto mna ebekhe wandibona in his dreams. Emaphupheni akhe. I was like, in your dreams, what do you mean? Wathi Satshomi. Wazama uexplain uba yena undibone mna ndiyingca, yena iyinkomo. Hayi, vala ndinavari. Uphupha loo nto, uphupha wena uyingca, yena inkomo. Tata, ndiyakucela, don't speak ngolo Tshomi, hlobo ufuna mna. ukutya. Njani ngoku, tshomi? Andiyazi noba ufuna ukutya ngokwesikhumba Hayi, okanye hayi, ufuna hayi, hayi. ukutya utyela imali, Ekugqibeleni but he wants to eat you. Kaloku inkomo itya ntoni, tshomi? Listen, akayiyo netype yam noba ndiyavuma. Inkomo itya ntoni? Ityingca. Kokuyingca wena, yena inkomo ephupheni, tshomi, Hayi, nisayityana. makangaphupheli kum kaloku. He, kamane thatha ifowuni yam, Akamdala ndiyeza. noba mdala. Ndiyakuxelela, Hayi, tshomi. wena usundifaka.